ក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះបរតនមានព្រះពុទ្ធពធូរនិងព្រះសង្ឃរសិកិរិយគោរពនិងក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រធានធិរៈគ្រប់គ្រងចម្រើនពរដល់ពុទ្ធបរិស័ទប្រសិទ្ធទាំងអស់ណានៅក្នុងសាសនាសិវិសិទ្ធិថ្នាក់ត្រីកោធវៈដដែលនៅក្នុង សាសនាសិវិសិទ្ធិលេខ87និង88អញ្ចឹងដែលយើងបានសិក្សាបន្តមកហើយអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងសិក្សាពីគាថាទៀតនៅក្នុងខ្សែអាននេះយើងសិក្សាតេតតងទៅនឹងកោធាភិភូតោកុសលំជហតិហ្នឹងហើយ បុគ្គលត្រូវសេចក្តីក្រោធគ្រប់សង្កត់តែងលះបង់នៅកុសលណាលែងកុសលណាលះបង់នៅកុសលហើយទី88នោះគឺកោធនុតុបបណ្ណោណាតុបបណ្ណោហោតិអ្នកក្រោធជាអ្នកមានសម្បល់អាក្រក់អញ្ចឹងនៅក្នុងសេចក្តីនេះគឺតេតតងទៅរឿងបើនិយាយទៅគឺថា សាសនាទាំងអស់នេះប្រាប់អំពីទុះរបស់សេចក្តីក្រោធទុះរបស់ហ្នឹងហើយសេចក្តីខឹងខឹងទៅវាលះនៅកុសលធัวខឹងទៅមានសម្បល់អាក្រក់ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងមកសិក្សាបន្តទៅក្នុងសេចក្តីអត្ថាធិប្បាយណាអញ្ចឹងកោធោតិនៅក្នុងទីនេះដតិមិនតែមិនមែនទេណា ហិភូតោហើយគេសពនេះសរសេរខុសច្រើនអញ្ចឹងគឺច្បាប់នេះយកច្បាប់ដើមនេះណាកថាហិភូតោកុសលំជហតិបានត្រូវអញ្ចឹងសពនេះគឺខុសទេដាក់ភូបានត្រូវអញ្ចឹងបុគ្គលដែលត្រូវសេចក្តីក្រោតគ្រប់សង្កត់ហើយតែង តែលះនៅណាលះបងនៅកុសលណាអញ្ចឹងក៏បីបានអានទាំងអស់គ្នាញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទណាលោកចាស់គ្រប់ព្រះអង្គជាពិសេសអ្នកដែលទើបតែនឹងចូលខ្លួនមកសិក្សានៅធម្មវិន័យណាធម្មវិន័យហ្នឹងគឺធัวរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងឯងអញ្ចឹងអត្ថាធិប្បាយសេចក្តីក្រោធជាទោសៈជាជាតិម្យ៉ាងដែលធ្វើ ចិត្តគំនិតនិងបញ្ញាស្មារតីនៃបុគ្គលមនុស្សនីមួយៗនឹងឲ្យលិចលង់បាត់បង់ណាឲ្យលិចលង់បាត់បង់ហើយបង្កើតចិត្តអកុសលឡើងចំណែកខាងកុសលផ្សេងៗដែលបំរុងនឹងកើតឡើងក៏ត្រូវបោះបង់ចោលទៅវិញដូចជាអ្នករៀបធ្វើកុសលណានីមួយកាលមានកើត សេចក្តីក្រោធហើយមានរឿងឆ្លោះទាស់តែងគ្នាក៏បែរជាឈប់ផ្អាក់ធ្វើកុសលនោះទៅវិញណាកុសលនោះទៅវិញហេតុបានយ៉ាងដូច្នោះព្រោះក្រោធនេះបណ្ដាលចិត្តគំនិតសតិបញ្ញាឲ្យងាយងងវឹងសុង វងវិញផ្លេចអ្វីៗទាំងអស់អត់សល់ឡើយណាអត់សល់ឡើយចឹងនៅក្នុងសេចក្តីនេះគេយើងក៏នៅលើកយកប៉ុណ្ណេះមកជាបុគ្គលិកទេថានហើយសេចក្តីគិតសេចក្តីអត្ថាធិប្បាយយ៉ាងណានោះគឺប្រគុណចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងគឺក៏បីបានស្វែងយល់ហើយសិក្សាពង្រីសេចក្តីយ៉ាងណាទៅតាមសតិបញ្ញាស្មារតីចឹងយើងបន្តទៅទៀតតទៅទៅនឹង សាសនាសិវិសិទ្ធិលេខ88ហ្នឹងគឺតេតតឹងទៅនឹងកោថាណូណាកោថាណូទុបពីណោហោតិយើងទៅមើលច្បាប់ដើមមួយទៀតណាឃើញទេខុសណាឃើញទេកោថាណូទុបបណ្ណោណាទុបបណ្ណោ
chẳng cứ nó không cái lại ní cứ như vậy có thể nó tụp bần nào tụp bần nào tụp bần nào hậu tệ nẹ cao chỉ nẹ miên sầm bần lạc rạ chẳng cứ sẽ đầy crowd này chiên sẽ đầy nẹt crowd cứ nẹt crowd chiên nẹt miền sầm bò lọt crowd chẳng chừng tàu mưa sẽ đầy ăn thịt bái nà sẽ xây mưa tạm đằng tớ và lấy nó không nít khó thế chẳng sẽ đầy ăn thịt bái sẽ đầy crowd nà sẽ đầy crowd thưa ơi bộ côn miền tổ xã là miền tục phong vợ ơi miền sầm bồn post bay lương ở cọ tiệp phong nè nó bị đợt đợt cầm lao chân sạch chim post sầm bồn bỏ mình lúc ai mình chạy nơi tự chật khang nòng có bàn đá bố cư ca na bố cô miên chật lo sợ bài rì rì trì o nâng ở vầy muối tực mục có lăng lo sọc thla bố chìm rốt mà sử dụng ta bà bố cô krat khăn chở lọt to tồn vinh có bàn đá lợi tực mục nâng sạch chìm bố sầm bốn lăng à khọ mục rồi như bậc cao đời à ca của ơi sập phơm mu mảnh nông chật hát đàn bản đà ơi miên po sầm bồ lạc khọ dạng ní mau bị chiêm rốt khăng hơi lưng cầm hưng khang khăn nóng rốt đất rùn rì lắc khăng đài đời cho nó ban chỉ lô bồ tha cao tay bản đà mẫn nô miền sầm bồn lọ cọ cứ xa xa nãy biết đến này cứ đòn thế lơ khay khay nâng máu đồng bây ở nhiệt nhôm bột bò sạt tha dịch đây cao này cứ chỉ kỳ lệ tu chẳng dừng thưa sĩ đại át hết được bài nè chẳng sĩ đại ni riêng nó không ni nhiệt nhôm ai lực dục nó không và tham bận chẳng cứ sĩ đại cọt ni bàn thưa ở niềng rồi hiện nay niềng rồi hiện nay khai từ chi mà nô đại miền chật khô khâu bàn dục nhẹ đã đạp vào con chồng vậy khuôn ấy lại thì chỉ mình đu và cọp rồi hốt đó miễn cảm bị về rìa nâng niềng nâng lại tới chỉ là nó không thoải mái nâng cứ niềng nâng mình sâu thoải mái chật là nó có cụ ấy lại pro niềng nâng bạn khăn cho mũi kiệm hay xây chồng đây về rìa chỉ nâng miễn cả chân nén đây xa tè luôn ấy nâng xây mình miễn cồn ở vô sợi bập bênh đi chi áp tới sợi chấm môi sợi mình nhẹ tiếc sợi nâng co khai sợi nâng miên bột ấy chẳng tới tập sầm bát nâng bực cốt ấy thì sầm bát tứ bộ phận trong ở chẳng tới co miên sợi đây căng khăng cào nông chật chẳng co vô nhẹ đã đạt vừa ấy niềng cờ mỏ ấy chẳng tới cày tới niềng nâng vừa ca kệ để ra tới co ban tờ bài dập húm cho bị bài dập húm nâng co sau này nay bệ tham ma tam bồn sa mạn cột đầm ní niềng nưng có ở bà ấy chẳng tới có miệng bồn có sao khá để niềng thọ bàn đồng bình nưng có bán cả để chia bằng phôn chỉ đôn mui rồi bỏ bệ tham ma tam bồn
hay trâu chiệp ôn rồi bỏ bệ ẩn rớt chiệp ôn rồi bỏ mà hà niếm để hào thả rồi hình này nâng niên nâng cà bì bệ ẩn rớt bu thả hai bệ nâng của bọn ông diên từ nợ cô vinh cứ bệ nâng lực khát tự dạ thơ cô thằng ọ nâng mò thoai bằng côm từ tùa đẹp đẹp bệ ẩn rớt bằng tay về bạc ôn sợi mũi cứ niên rồi hình này nâng mần mò chụp lô bán lô xạ xu thả bắt bốn xây rồi hình này thân là ạc hình mô là tu lấy đứng có bán sạch nhiên nâng bảo thả rồi hình này nâng cầm bông tài cát sàng khmạc bóng khmạc kê bê kê ạc bán chân bì bần tộp thề cứ cát sàng nhưng cát sàng nâng cầm bì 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 rồi nâng nâng giọc giọc nhai nâng được đặt bộ bốn chóng nâng chẳng cứ cắt lang đòi sẽ đòi sẽ để cào được khăn nương anh hành lý kia chấm loại mũi để dựng từ lược vô bọc liền tịch thản nương mao sầm đen prab rưỡi co bình chẹt nó không rương tụ rồi bọc sẽ để cào được khăn nương mùi tiết nhung nhiệt nhôm chỗ cọp bay sặc xa rồi không rương pành chạp pá pá đây chỉ sợi dây mình nè nơi khăn ông chân bọt nâng bê nâng bà chạy cửa bụt mà ông này lục tự bần là ba đông ất đầm bầy thư chìa chạy đầy nâng bị khóa đông ất chân niên nâng có khăn cho môi vào xong ôi thì bực láng môi cho nâu mục tế bực láng cho nâu mục tế ấy chẳng hả ná là bê rục cho dù bê chân tớ bê nực hơn thầy luôn anh có mong thầy lục nó có lo hay chứ đâu cho pin nè anh chẳng ai du về chẳng là cái vô cho lòng khó dòng mệt chẳng có và đây bà ra là đạn chả thể đạn nó ở chạp tàu bạt nó chứ bạn vô đồng ật nó mà bỏ nó không đồng bạt nó bỏ nó không đồng bạt nó đòi mục của mớ đời một khăn phó là đồng bạc nó về đồng ấn nó về thua ở luộc nó về nguồn nó việc mật việc cỏ ấy niên nó có khăn tiền nhưng mà anh và xong mà anh phải chạy cái bột nó luộc ở thái chỉ tăng bạc để tăng tổng hàng khắp ở mê vợ xa mà chân tổ dịch đây tăng chất dịch đây bật ra là bỏ niên nó giang ná có bán được giang luôn chân niên nó có có nực không chật thì anh nó không khăn cho mùi lô cái lô ọt khăn cho mùi ấy mà ôi bố luôn anh nó ngồi bán nó sẽ đầy sọc và tiết chân niên nó ngồi trệch o trong cỏi trệch o nó bây giờ thì bọc bà chê tình nào ọt miền thế môn chân nạ chê tình nào có ọt miền thế thế miền áp ra bà chê tình nào chân niên nó coi bị sạp tố niên nó có cả côn mà sạch thầy nè các con mà sát thấy pan tài cọp nè cọp nu cọp cọp vô từ mình thế là cọp pram giang nè pan chạ pa pa pan chạ pram pa pa ba pram giang nó sọ cái nhánh nè bay khmau mục cái nhá mình cặp bơ tiền nè cái cô ấy khai bạn đã nhìn nâng cạn máu cố mà hà sạch thầy mà hà sạch thầy nâng luôn ái miên bằng nâng cạn cô nó gọi ra nâng ọt ở hiên ọt ở hiên cô nâng đã chanh được rau ấy thế nâu ở nâu thì không bật tốt hay đã thấy không bật tốt mà nói hiên tàu nào bố mặc kê bê nhá nâ nâng à chân rương nâng bình chạy ở khơi nâu không tốt rồi bỏ cao thẻ nâng tụi bây niêng nâng bà ta mày dương mươi chương cầm bí á tụi bây liếp lê bà mán khlóng ở lên xo ra lên xo ra bà cất mà bà khám ư đòi xa tục bánh chạp bà bà nâng tục đòi xa xì cái đấy cao đất khăn nâng chẳng cứ ní kron đại chế bọc lê tịch than mùi chùm này để dương lực lãng màu nhìn nhau bật bò sát hay chấm này tu nó không bắt chấm bón để dưỡng cọt khăng dưỡng đằng hai ta miền biển biển khnì sầm lấp khnì đây vây bồn vây côn vây đây vây chọc vây là xem giờ đám này
rồi chia bực mình như lư bỏ miền thay tì bỏ mà nâng nè à và đây bỏ buồn nâng tự khăn nè đôi chân đầu viên về những hẹp bầu sẵn tự khăn nè chỉ mỗi bỏ đây bỏ buồn đó bỏ đây vay tập bỏ buồn vay tập ở đây đó bỏ buồn nâng căn cầm bật gần gần bật tới chạy chậm và lọt cho ăn trên đi mà gặp bật đó sập ở đây giờ anh ấy đang xây ấy đó xây cái đấy crowd mình trâm tại cụ sao là thua về bật bóng thế cứ thà thưa ao đau thân nạn từ khi tập cam thân nạn từ diệu cần để chuẩn xây xây nhưng cái đói xa tại cao thẹn đói xa xây đấy crowd mình chỉ bị bon của sao với những bậc cô la na để riệp mình thưa nợ bon của sao riệp mình thưa nợ cách ca nghe na để chia con là già là cam cách ca nghe na để chia sạch trở đất cam bàn tay ca na sạch đấy cọt khăn cạn là nó còn lẹ bong chào tờ bàn đời xa ta sạch đấy cọt nó cứ chia sạch đấy của mát thôi ơi bộ cô mình nè nâng vì bật bong nó sẽ tệ mà ở đây tới có đàn nữ thôi nữ tự chở đặt cam miên ca vậy tự chở đặt với chơi tự chở đặt nâng mình nô tự chở đặt sẽ đám pro ấy pro mà cao thẹn nâng việc tự crop sẵn cắt thôi ơi bộ cô nâng mà mình mà mang ngưng ngất nâng ngô nó không nong rương đại chỉ có sao nâng mưa mình khơi có vùng quen tới bộ bật nô tự chở đặt xem từ lẻ bằng cản sân lẻ bằng nấu tiền lẻ bằng nấu phiêu nia lẻ bằng nấu mê ta lẻ bằng nấu áp bạch cha dẫn nạn lẻ bằng nấu bạch ta mô tình nia mà dạ lẻ bằng nấu tiền mà dạ xem chẳng lại bằng nhạc kỳ dạo vật thổ trâu lẻ bằng chào bố sạch đấy cậu khăn mừng ai nè hay mưa tiết dương mà mưa dịch đây xa xa nạ sẽ biến sất tệ tương tự nâng lệ bè sập phẩm bấy ní tệ tương nâng có thẻ nố tục bọn nó hào tệ nè bọn nó hào tệ nè chẳng cứ dương lực dọng bánh cứ vì dây muốn lực rương kháng môn nó cứ lừa rương niêng bánh nhập ba cái đấy nè hưng bảy nhà ba cái đấy riêng bộ quần khăn cào đấy riêng côn bảy anh rót niêng rồi hiện nay cái đấy cái tiệt tiền nứng thì cái đấy cào này thôi mà nói nước miền sầm bồn là cào tiếng chuyện này tiếng chuyện hàng một còn ta thì cái đấy hàng cào này cái riêng ăn thịt bay hàng cào muốn hay riêng mà ăn bay hàng lừa này thả tỷ bảy sập năm pì nữa thả bộ quần trâu thì cái đấy cào cướp sủng cát té lẻ bằng nỡ của sao là thua lẻ bằng nỡ của sao là thua pro dịch đấy crowd nè chương dịch đấy crowd này vì chỉ cần lẻ muối là chỉ cần lẻ muối rồi thôi ơi của sao là thua xê nâng rìa rèn của sao là thua xê nâng mình ơi dương nâng chấm ran tàu bán pro té dịch đấy crowd khăng nâng còn bây thì chẳng thua bốn của tàu tàu lên thôi và chẳng thôi tiền nó còn tận lên chẳng thôi rồi bây giờ chẳng là xa xanh nó còn lên chẳng đã xa đời xa ta sẽ cái đấy cào khăn nứng việc đất cầm đá thôi buộc cô nứng vùng về nè vùng về vùng vòn nó không rương đây chỉ có so lần chẳng nhận nhôm chỉ một bọn sát ai mưa từ tam sẽ cái đấy ăn hạt để bay cả đôi chia cặp bay bàn lược giờ rương nó không và thầm ở bọt miền riêng rương tụ rồi bọt sẽ cái đấy crowd nâng về giang mạch nâng cứ đây chỉ rương niêng rồi hiện nay rương bị khổ mùi ru rương ốt tà ra ở ba sĩ ca rương bánh hà rồi bọt rồi bọt mà hà mô của liên rương bánh hà đây bị khổ tu su rương niêng bọn nạ tia xây rương ạ to là dạ bà sọ nâng rương bộ bị khổ chạp bà kì về trả đàm nâng cổ cập bấy dô cổ rương nâng một thuê chế bọc cổ liên tệ than đàm bấy sắc xa sẵn kết bình nít đàm bấy thuê sạch đấy á thả thị bái nơi khó nông co xả vẹn nâng vô rô rì khá nìa để tương sạch đấy cọt nâng
Rương mô cổ liên ní khô miến Vẫn thay dương mình chạy tham mô cổ liên đã miến tục tục Rồi bỏ lộ đại chất bà rịnh nè biên thái tao cho cùng tịch nâng cứ đòi xa bà cam dịch đầy krot bị chết môn rồi bỏ lộ Nè bàn khăn cho mùi mà đài luôn này nâng đòi xa dịch đầy nhu nhuông rồi bỏ phía đầy dìa nâng thua ấy luôn nâng miên bì và riêng nâng có miên đài Hãy riêng niên phân nà tia xây ní cứ chia xây mùi Đại kỳ tha chia xây miên dịch đầy slot nâng á đàn là cày mò mịch chả bàn về bày cả ba tới cọ đằng tha dịch đầy cọt khăng nước cát làng dịch đầy cọt khăng việt đi sang ngòm nước nông sơn đàn này chân từ chân cặp bay bàn sắc xa rừng nước nông rừng rừng nè rừng nước nông rừng và thầm ở bọt nước cò sơn vẽ cò miền này nước nông và trai bay đỏ dương bạn thấy bạn thấy bây đó hệ lệ hà pi nước vì còn là chỉ sừng khay sừng khay bạn miền nơi không ăn thạch thà thầm một bọt tập thạch thà năng chẳng nơi không sực đây đi và man mà phây như ti chiêng phây mùi phây pi những rừng địa tường đường xa sơn đạt sự phía sét lệ bát sập rầm pi cao thế phị phu táo cọ sơn lăng chèn đi chèn hạ chạ chạ hà tệ vô quân tư dịch đầy cọp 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 sông cát tay liệt bằng nơi của sơn ở thì bảy sập bầm bầy nâng cứ địa tướng cao thẹn nô tục bản nó họ tệ nẹt cọp chèn nẹt miên sầm bồ lạc cọp nâng cứ bản đấy hay dương sông cho lại thì bản đấy sẵn là nhiệt nhóm chỉ bột bò đất sát nâng cơ sắc xa bằng tỏ bằng tập tệ tương tương nâng xa sân đại dịp hiệp sắp tì bạch sập bùm bùn hơi nâng bạch sập ở cao sập nên thì dì tệ tương tương nâng tục kháng xa dạ tệ co thần nổ mà nụ cỏ tay nữ chỉ tục hơi nâng tì cao sập nó cứ tệ tương à thò nà thắng cái hết toàn á nạp tháng và đệ bởi chữ tệ đệ bởi chữ tệ thá mà nụ cọt căn dơ bởi gió hơi bỏ thì bắt ca mình chia bởi gió từ vinh và này thay bởi dương phư nơi sẽ đầy bởi gió cho hơi bởi đạo bê cọt nó bê cọp dòng cọt máu có phư nơi rướng ất bởi gió từ vinh đó sẽ đầy cọt này những cư dân chăm sắc xa bằng tỏ bằng tỏ chân đã khăn ông tì bài sập bàm bì nâng bài sập bàm bây xa xa nạ sẽ phía dẫn ít cơ xôn mình chọc tập bằng này là xôn cơ đám thoại bằng gồm lia nâng dùm rán bò lia.